Saya Chef Noel. Hari ini Noel mau masak puding. Pudingnya udah dituang, terus ditambah Gula. iya. Ayo. Udah. Sudah. Pudingnya udah dituang. Ditambahi gula. Lalu diaduk. Dimasak, terus diaduk terus sampai larut. Tunggu sampai mendidih ya. Ini waktunya dituang ke cetakan, hati-hati ya, soalnya panas. Tumpah sedikit. ya, nggak apa-apa. Pelan-pelan. Kalau udah penuh sebelahnya, Dek. Nah,